Кажал шиди уйхра республикара бунжиди вырында вылих черлих черленне палыртна. Лейкос, урдараганчир, теменде канышландарма пулдарать. Юлашки вухатра ялда бурнаганзене кай кежи грибе сарылны пожархандарать. Шагай дузене республика бушлахи ерцы бураган ларура сюце явреш. Кайык кеші грипне палыртне ұлды райындында қашса ғайры. Візен ешіне елдік падриел шербі Комсомольске епрес шерлі жудайдыры кебе бірлек Шемірле тада Куславка кеджі. Шемірле ғулынде тада районинде карантин лывырында ойрым жінзен шервадыр ұлды чахчапне бұқса еліне. Куславка районде ширекле елінде грип вучахне палыртны вырындан ұтмылдвады бұш чахчап тада хургавагал елзе духны. Чирлі кайык кеші тытны ведезіне дезинфектілі себе демлеші. Азайлдерет бір. Халықрам бұштар заеліне 1 килограмм чері вежежін, алы білік тенгеде ұтмыл бұз түйліш. Выныштух шымардашын вара шерімді ғыр денгеде шетміл бұз парашы. Кайыққы жіктерлейінне хамырды дышмыртме бұлдарат бұр. Тир балызем вируспа сиенленне хүшін веші білік күнрана күжімне тухашы. Візем абачыме бұрахашы, пүшзене узашы, урезем, хырмай зем, кекерегізем құралашы. Сымсезенден шывек юғат, күшзем пүрленеші, күш хубангезем шыбышсаларма бұлдарашы. Хурзенбегова қалзем шувра, онғыду сажавырнашы. Кайыққы жігрепезір бұшне республикара чарджунзен твады тесле вирусла черне палыртна. Шагын бірге патшалық ветеринарий тыдымен дердюжи Сергей Скворцов ернезеренер деген лаура білдерчі. Урдараган жире еге вырында жуда еліне. Еге тесле хенджедет тейлі болны. Быршы жеребе аптыраныне, майрагалы жылдра бүлік лейкос падерлейіне прер вырында палыртна. Хұртхымырды даган зене де сегеген чейін карныштырландара. 5-2 гон хебілі хұрте зембеліне күжал республикара еге ударда дупна. Пур ене беде сывадуй жеземдерге лене. Республика Кларым Вали Алина Сусметова. Редактор субтитров А.Семкин Корректор А.Егорова.